Iya, kamera, action. Ba ako jamet perindapan jo si pirin dari tadi wah. Inyo jo baru lihat. Woi, inyo jo lihat. Dari dia dan scroll inyo jo mencogok to rumah. Cik lai. Yu muak dan dan hapus TikTok oleh mayo. Lagi gila FYP yang bermanfaat seketik baanyo. Kok indak dia dan scroll joget perindapan jo yang mencogok to rumah. Kok orang awak mah? Oh nyok, on ni ngomah. Di. Banyak kebanyak je bencanu roh. Kau undang-undang bencanu namanya kau mah. Nampak tu patu je lah depa buik roh. Dan state cilanya dan kata-kata ilik lah. Alah, state. Norak ang. Mangalo ang. Indi jo apa na menjogetnya protes ang. Giliran nado kau mau lambai-lambai mau joget tigurang tapi utang ayi ba nak protes ang Kok kumundang bancano nan kang baco Siana ndak badoso dari dunia ko cang. Nomen elok mat nyong mah. Nyak nyong mah nyanu nyumut nyongangnya. Admin lah mulai tobat kayaknya mah. Halo. Ayolah tunggu situ. Amang. Aduh misi kemanusiaan kalian tunggu aja lah di sekolah sebentar. Longkok-longkok bonat nih, jangan sampai kurang. Aman mah. Ko limo puru. Ko kelempong ayam. Ko binalulado. Ko toli singo. Ko maharnyo. Masuk. Amboracin sebentar lu di. Salah. Konyo. Kijang 1. Di sini Kijang 2 sudah di lokasi ganti. Kijang 2. Di sini Kijang 1 sedang mengintai. Mangsa sudah mulai mendekat. Tunggu aba-aba. Buah salah dong tembakau cinta ditolak pantek makau. Kijang 2, musanglah manyembayam, copek kamari marape. Abirnya nih, jangan sampai ada basiso. Yeay! Hai, mami suke je lu. Kijang 1, Kijang 2, tinggallah yang itu lu. Iko ada berangkas 5,6 kakak aku Marape kemari. OTW dan